Oke guys, kali ini aku mau coba pikat burung, namanya burung gereja. Burung gereja itu di sini adalah hama bagi petani padi. Karena lahan ini mau ditanami padi, jadi kita coba mengurangi burung hamanya. Oke guys, kita lanjut.
Oke guys, berhubung karena hujannya sudah lumayan deras, jadi mikatnya kita akhiri. Jadi ini dapat hanya 6 ekor guys, 6 ekor burung gereja. Lumayan mantap mikatnya. Tadi banyak juga yang lepas karena terlalu lama diambil dari pulut. Oke guys, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa di subscribe. Terima kasih.